Aijja 2 tarík Novembor 2016 buidbaror hóbor. Miru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network Newsottu hóboror tofsil. Mongdur uttore 1 nomboror nemere Bendula Kuasangot asé de duizon Ruáinggare kosúri sára zulúm gorér hókumote. Giyói de háilla Mongdur uttore Háñtifarar mazé becá-becí zulúm goijjé militariye Ruáinggare. Arkanor gormene bicí kucíc gorédde ehón Mongdur mazé goijjé de zulúmor uore ze komicon nua aiyér híbare nakam goríbolla. Amerika Washington DC mazé asé de hodún Ruáinggaye miliyaré uggúa peaceful demonstration goijjé, zibár mazé becá-becí kamiyab óiye. Arkan Press Network Newsottu hóboror húlasa. Mongdur uttore 1 nomboror eleka Bendula Kuasong hoóde híyanor mazé ekkán Antala hoi fara asé. Giyói de 31 taríkor din Antalar mazé militari sáik goillé, sáik goillé de woktor mazé hé farar uggúa murobbi manúic zibár nam Muhammod Ali, bafor nam Abdul Korim, 70 bosór umor. Híbar góror mazé giyé de woktor mazé híbar uggúa fua 25 bosór umor Muhammod Ayub, íba nizor hóor ikká beraitó giyé Setkainna farar mazé. Militari fusár loi de woktor mazé beraitó giyé hén hoiyé, ehón thaimor uore aníyo diyé, di baade baf-fut dunúzonoré dóriyaré nigiyégói. 31 taríkor din lotiyaré ehón foijjonto becá-becí mara-dóra gorédde híyan hóbor faiyé. Ar híya baade zinda asé né náki hótom óigiyégói yíano hoói nofaré. Yíanolla bóliyaré tamám duniyait asé de Ruáingga ókkoloré duar dorhás goijjé ar híkkar hálot becá-becí hóraf, ziyánolla hóbor battiri honókkan loi nofarér. Ehón hítara asé né nái yían hoói nofaré de yíanolla bóliyaré ze honó surote hítararé kucíc goríyaré asé né nái yían zanibálla bóliyaré góror femilittú dorhás goijjé. Mongdur uttore Háñtifarar mazé giyói de háilla biínna 4 bazé loti militarir dhai uggúa góliyaré Ruáingga ókkoloré becá-becí zulúm goijjé, ar maiyafuain ókkoloré mara-dóra goijjé, zulúm goijjé, héndilla gurafuain ókkoloré ar burá manúic ókkoloré. Híya baade Gañrato bilot góille, Gañrato bilor mazé yó becá-becí mara-dóra goijjé, ar maiyafuain ókkoloré becá-becí beizzoti goijjé. Híya baade farar mazé asé de manúic ókkoloré, burá manúic ziín 60 bosór, 50 bosór, 70 bosór umor óiye de héndilla manúic ókkoloré dóri nizaiyaré 50 zon foijjonto, ziín ehón fara furai di félaiyé, mal doulot luçí félaiyé, manúic ókkoloré maijjé, iín beggúlun nó goré, ar ziín goijjé híin ódode nizorgín nize goijjé de, tuáñra goijjó de hén hoiyaré bola zuri sáñil loibálla kucíc goijjé. Ehón Arkanor hálot hás gorí bicí hóraf óiye de, UN or torfóttu ze komicon nua aiyér, íbar hélaf, ar íbare honó report nodibálla bóliyaré manúic ókkoloré dóri nizai becá-becí dómki der ar kucíc gorér. Yíanottú Ruáingga ókkol nodhoraiyaré ziyán ham óibar asé híyan óigiyégói, muúntu asé de híyan, gorí féla de híyanottú aró cóñço de híyan, fottí zone buzíyaré muúmikká boçát táibolla bóliyaré Arkanor bútore asé de murobbi ókkolé rikuwes goijjé. Ehón Arkanor gormene Mongdu, Busidong, Rasidong Oktoboror 9 taríkor loti ze zulúm mene óiye, yían duniyar muúntu nozorot aái, UN or torfóttu uggúa komicon zibá 2 tarík buidbare foóñsibálla bóliyaré endilla Bormár mazé foóñiccé. Komicon íbar fúañti ehón Arkanor gormene kucíc gorédde, hás gorí reportar ókkol ar midiya honó namainda ókkol tái nofaribóu, ar táadde híin siríf hókumotor wá foribóu, hén hoiyaré estet gobormenottú becá-becí kucíc gorér. Aró hítarar fúañti wongrí aiyédde dhoóñr dhoór yíanolla bóliyaré sikiuriti ókkol bicí thaith gorí rakíbou, ziyánolla Ruáingga ókkolor hálot, nizor bútore óiye de mamela ar nizoré goijjé de zulúm iín hítarar loiyaré dol óiyaré buzónnan rasta hóraf óileyo zeddúr kucíc asé héddúr kucíc goríyaré yar agottú zedún mamela ókkol óiye iín beggúlun foittó din zedún maijjé hédin ek dinor mazé híyattu aró bicí marileyó toóu foijjonto nizolla bóliyaré muúmikkálla ekkán rasta kúlibou de ar uggúa niyác loi faribóu de yíanolla bóliyaré zeddúr kucíc gorí fare héddúr kucíc gorí hítara tók foóñsibálla bóliyaré becá-becí zorurot óiye. Ehón Arkanor mazé hás gorí Mongdu, Busidong, Rasidong zaga ínor mazé Ruáinggare hót sára militari zulúm gorédde, gormene zulúm gorédde yíanor uore Amerikat asé dé Ruáingga ókkole uggúa peaceful demonstration goijjé, zibár mazé becá becí Ruáingga ókkol házir óiye, fúañti janab Wicomong házir accíl, yá baade Mastor Muhiddin tañíyo házir accíl, aró Ruáingga ókkol becá becí accíl, ar hítarar fúañti endila Ruáinggare modot goré dé, hás gorí dilor mazé insáni hókkor dorot asé dé héndila kessú hásti ókkol ítarar fúañti házir accíl. Ar íba cúru goijjé dé Washington DC Borma embasir muúntu zaiyaré ítara íba cúru goijjé, becá becí dhimán ókkol raikké. Lattár mazé ítara White House ot foijjonto aiyaré demonstration íba goijjé. Yíanolla bóliyaré tamám duniyait asé dé Ruáingga ókkole dahá zadde ehón Arkanor mazé hás gorí Mongdor uttore zulúm gorédde yíanor uore ze ze durottú asé hé durottú kucíc gorédde yíanor dahá zar. Aziyar hóbor eddúr. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.